Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Profi Rhagdybiaeth gyda Rhanbarth Critigol. Da ni'n mynd i gadw mlaen edrych ar profi Rhagdybiaeth a defnyddio yr Rhanbarth Critigol. Felly, yr enghraifft gyntaf sydd gyda ni, yn y gorffennol roedd 98% o'r cynnyrch o linell cynnyrchu wedi paso'r adran rheoli ansawdd. Quality control. Wedi newid yn y linell cynhyrchu er mwyn arbed arian, roedd y reolwr angen gwybod os oedd y naddirywiad wedi bod yn ansawdd y cynnyrch. Mae'n awgrymu y dylai profi hap sampl o 30 item ar gyfer ymchwiliad yma. Darganfyddwch y Rhanbarth Critigol ar gyfer y prawf a lefel ar y card 100 a'r hap sampl o 30 item. Nodwch yn ofalus beth bydd y casgliad os fyddai 27 o'r sampl yn pasio'r adran rheoli ansawdd. Felly, o'r fideo blaenorol, dyma'r camau allweddol oedd angen i ni ddilyn. Cam 0 oedd diffinio'r newidynnau. Wedyn oedd angen datgan yr H0 a'r H1, yr Rhagdybiaeth 0 a'r Rhagdybiaeth arall. Wedyn disgrifio'r ystadegau'n brawf gan nodi ei ddosraniad os yw H0 yn wir. Wedyn datgan lefel ar y card y prawf a nodi os yw'n un gynffon neu'n ddwy gynffon. Cam 4 oedd cyfrifo'r Rhanbarth Critigol ar gyfer y prawf. A'r cam ola o datgan y rheol benderfyniad ar gyfer y prawf a'i gymhwyso pan roi casgliad ynghyd estyn y problem. Felly, cam 0, diffinio'r newidynnau. Wel, P yw tebygolrwydd bydd y cynnyrch yn cael ei dderbyn gan adran rheoli ansawdd wedi'r newidiadau. Datgan H0 H1, felly H0 yw P yn haflu 0.98% yn erbyn H1 bod P yn llai na 0.98. Ni angen gweld os dwi wedi dirywio, os na ddirywiad wedi bod. Cam 2, disgrifio'r ystadegau'n brawf a rhoi ei ddosraniad o tybio bod H0 yn wir. Felly'r ystadegau'n brawf bydd X, nifer yr eitemau o'r sampl o 30 sy'n dod o'r linell gynhyrchu wedi'r newidiadau a sy'n pasio rheoli ansawdd. A wedyn disgrifio hwnna yn llwyr, os yw H0 yn wir, mae X yn mynd i fod yn a dosraniad binomial gyda N yn 30 a P yn 0.98. Cam 3, datgan lefel ar y card y brawf a nodi os yw'n brawf un cynffon neu dwy gynffon. Wel, maen nhw wedi dweithio ni'n y cwestiwn bod e'n 1%. A gan bod ni'n llai na, mae fe'n mynd i fod yn brawf un cynffon. Cyfrifo Rhanbarth Critigol ar gyfer y prawf sy'n nesaf gyda ni. Felly, o'r cyfrifiannell, neu tablau chi am, dosraniad binomial X yn llai na yn haflu 28 mynd i fod yn 0.125 sy'n fwy na 1%. X yn llai na yn haflu 27 dal yn fwy na 1%. 26 yn llai na 1%. 0.0029. Felly, y Rhanbarth Critigol yw X yn llai na yn haflu 26. A wedyn datgan y reol benderfyniad ar gyfer y prawf a'i gymhwyso pan yn rhoi casgliad ynghyd estyn y broblem. Felly derbyn H1 os yw X yn llai na yn haflu 26 a fel arall nodi bod dim digon o dystiolaeth i wrthod H0 a derbyn H1. Ond, yn y sampl, oedd X yn haflu 27
a dyw hwnna ddim yn y rhanbarth critigol. Felly, dim digon o dystiolaeth I wrthod y rhagdybiaeth bod y tebygolrwydd bod cynnyrch a gafodd ei wneud wedi'r newidiadau yn cael ei derbyn gan yr rheoli ansawdd a derbyn y rhagdybiaeth bod y tebygolrwydd yn llai na 0.98. Felly oedd dim digon o dystiolaeth I dderbyn bod H1 yn gywir. Ond, beth os ni wedi'i wneud camgymeriad? Noder wrth roi'r canlyniad yma bod yna bosibilrwydd yn bod ni wedi wneud camgymeriad o dderbyn y rhagdybiaeth pan roedd y rhagdybiaeth arall yn wir. Gen I weld hwnna nes ymlaen. Ymlaen I enghraifft arall. Yn ystod 2019, cynhaliwyd arolwg fawr I ddarganfod beth roedd pobl yn meddwl roedd y bygythiad mwyaf I ddyfodol yr hil ddynol. A dywedodd 73% ei bod yn meddwl mae newid hinsawdd roedd y bygythiad mwyaf. Yn ystod hydref 2020, mewn arolwg o 50 person, dim ond 28 dywedodd mae newid hinsawdd roedd y bygythiad mwyaf. Gan ddefnyddio prawf rhagdybiaeth 5% I ymchwilio I weld os oes newid wedi bod yng nghyfran y bobl sy'n credu mae newid hinsawdd yw'r bygythiad mwyaf. So na beth ni'n mynd I wneud. Cam 0. Diffinio'r newid ynau. Felly, pe yw tebygolrwydd a bydd person sydd wedi hap ddewis yn 2020 yn dweud mae newid hinsawdd yw'r bygythiad mwyaf. Na beth ni angen profi os dyw hynna yn dal y wir neu ddim. Cam nesa, datgan H0 a H1. Rhagdybiaeth 0 a'r rhagdybiaeth arall. Rhagdybiaeth 0 bod 75% P yn hafel I 0.73. Ond, a dyw yn un ochrog neu ddwy ochrog? Oes newid wedi bod? Felly, ni ddim yn hafelu, mae P ddim yn hafelu. Neu gef fwy na neu llai na. Oes newid wedi bod yn I angen profi, felly ddim yn hafelu. Felly, disgrifio'r ystadeg yn brawf a rhoi ei ddosraniad o'r tybio bod H0 yn wir. Felly, a X yw nifer yn yr hap sampl o 50 a ddewiswyd yn 20-20 sy'n dweud mae newid hinsawdd yw'r bygythiad mwyaf. Disgrifiad, os yw H0 yn wir, bydd X yn dosrannu yn fainomial gyda N yn 50 a 0.73 fel P. Tybiaethau modeli, mae'r sampl yn wir hap sampl. Felly, cam 3, datgan lefel arwydd y cad y prawf a nodi os yw'n prawf un cynfon neu dau gynfon. Felly, mae'r lefel wedi cael ei roi I ni 5% a dyw e ddim yn hafelu, felly mae'n brawf 2 gynffon. Rydym angen derbyn H1 os yw gwerth X yn rhyfedd o uchel neu rhyfedd o isel. Mae'r 2 gynffon dyn ni I ystyried. O gyfrifo rhanbarth critigol, gan bod ni'n gwneud 5%, rhaid i'r 2 gynffon fod ar y mwyaf yn 0.025. Mae angen 2.5% yn ni y ddau ochr. Felly, cam 4. Cyfrifo rhanbarth critigol ar gyfer y prawf. Bydd y rhanbarth critigol yn y ffurf neu llai X yn llai na neu'n hafelu C, neu X yn fwy na neu'n hafelu D. Mae rhwng C a D. Na, ewch na llai na C os dwi'n cym fach, a fwy na dy os tyw cy dy yn fawr. Lly cy yw'r gwerth fwyaf sy'n bodloni bod X yn llai na'n un hafli cy tebygolrwydd yn llai na 2.5%. A dy yw'r gwerth llia, so ar y top uwch ben X, sy'n bodloni bod X yn fwy na'n un hafli dy yn y cynffon ucha ym I fod 2.5%. Gellir darganfod y gwerthoedd yma ar y cyfrifiannell yn defnyddio cynnig y gwella neu wrth defnyddio tablau. Felly, roddir y cyfrifiannau neu dyflau y gwybodaeth yma.
Felly x yn llai yn hawlu 30 yn rhoi 0.0314 sy'n fwy na 0.025. X yn llai yn hawlu 29 yn 0.0155 a ni nawr yn llai na 2.5%. Felly c yn hawlu 29. A, mysyn ni'n neud yr ochr arall, llain yn hawlu 41 yn rhoi gwerth yna I ni. Felly, fwyn yn hawlu 42, oedd angen I ni dod o hyd I dy, yn rhoi tebygorodd 0.0503, tyn ni fe o 1, sy'n fwy na 2.5%. 42, x yn llai na 42, yn rhoi, neu llai na ni'n haflu 42, yn rhoi tebygorodd x yn fwy na ni'n haflu 43, yn nawr yn llai na 2.5%. Felly mae gyda ni, dy, yn haflu 43, x yn fwy na ni'n haflu. Felly mae rhanbarth critigol, Llai na 29, llai na ni'n haflu 29, neu fwy na ni'n haflu 43. So mae'r ddau pen dyn ni o gwmpas yr X. Cam 5 nawr. Darganfod, datgan yr eil benderfyniad ar gyfer y prawf a'i gymhwyso pan yn rhoi casgliad ynghyd destun y broblem. Felly, dyna ddyn rhanbarth critigol ni. Os yw X yn llai na ni'n hafel I 29, neu'n fwy na ni'n hafel I 43, byddwn nhw'n derbyn H1. Fel arall, does dim digon o dystiolaeth I wrthod H0 a derbyn H1. Felly, roedd gennym 28 yn y sampl, felly digon o dystiolaeth ar lefel 5% I dderbyn, swn I o fewn y rhanbarth yna, I dderbyn y rhagdybiaeth fod yna newid wedi bod o'r 75% o'r boblogaeth sy'n credu bod newid hinsawdd yn fygythiad mawr. Felly, lefel arwydd y cad ar union lefel arwydd y cad. Lefel arwydd y cad y prawf yw lefel y tebygorwydd sydd anebygol o digwydd o dan yr honiad bod H0 yn ddilys, a bydd H1 yn cael ei ddewis fel opsiwn gwell na H0. Fel arfer, gosodir 5%, 1%, neu 0.1% fel y lefel arwydd y cad. Ond, yr union lefel arwydd y cad, y prawf, yw'r tebygolrwydd y bydd gwerth o fewn yr rhanbarth critigol pan mae H0 mewn gwirionedd yn wir. Gellir diddwytho hyn o'r cyfrifo sydd wedi cael ei gwneud yn barod. Felly, yn yr enghraifft gyntaf, er bod lefel arwydd y cad yn 1%, Yr union lefel arwydd y cad yw'r 0.0029, fel tebygolrwydd neu 0.29%. Felly dyna'r union ni, na le o'n ni wedi dod o hyd i'r gwerth o'n ni angen. Ar gyfer ail, enghraifft, roedd y Er bod y lefel arwydd y cad yn 5% yn y cwestiwn, yr union lefel arwydd y cad yma yw, felly achos o'n i angen adolan y 0.2025 ar gyfer pob pen gwaith, ni hefyd yn gofod adolan os yw'n ddwyochrog y ddau union lefel arwydd y cad sydd gyda ni ar gyfer y ddau pen. Felly ni'n cael 0.0383 wedi adio y ddau tebygolrwydd ceson ni erbyn diwedd, a ni'n cael 3.83%. Oedd bach yn wahanol i'r 5%. Felly'r union lefel arwydd y cad oedd hwnna. Bydd yr union lefel arwydd y cad bob amser yn llai na'r lefel neu'n hafal i'r lefel arwydd y cad. A mae'r union lefel arwydd y cad yn rhoi'r tebygolrwydd o wneud camgymeriad o dderbyn H1 pan mewn gwirionedd mae H0 yn wir.
A dyna ddiwedd cyflwyniad yna.